Hello, dear viewers. Today we gathered here. Hepsinä selam söleerim. Büün biz toplandık, ani lafetmää sizinnän pek gözäl büük bir oluş için 22-nci yıldan. 150 dil sinhron çevirmä, bu pek gözäl bir istoriyada bir oluş. Herbir insan var nicä bir şey yapsın, açan birleşecek. Biz var nicä halis birleşelim dä kuralım, gözäl bir yaşamak kuralım. Yaradıcı toplum. Bu forumda çok sölendi. О том, что на самом деле у нас, у человечества осталось Bizim insanımızda pek, insanlıkta pek az kaldı vakıt, katastrofa olsun diye. Nicä biz kullanacez bu bizim kısık zamanımızı? Biz onu boş-boşuna mı kullanacez? Biz kavga edecez mi? Yoksa biz topluluk bir ţivilizaţiya gibi kuracez gözäl bir toplum, angısı insan lääzım yaşasın gözäl yaşamakta. Bizim uşaklar için gelecek kuralım. Büün bizim spikerlerimiz Многие спикеры действительно говорят правду, и поэтому pek çok dooruluk söleerlär da bütün dünnä bizi işitti. Bizimnän barabar Roy Star Los Ancelestän, Елизавета Хромова из Москвы, Elizaveta Hromova Zoomdan bizä Moskvadan katıldı, John Nunn Sent Luistän, hem dä bän sizin spikeriniz Los Ancelestän, Tali. Saa olun, siz bizimnän barabarsınız da isteeriz başlamaa. İlktän isteeriz paylaşmaa sizinnän bizim görüşümüzlän bu forumun hakkında. Вопросами и ответами. Da isteerim sormaa hem sizin cuvabınızı işitmää. Дама здесь, поэтому, пожалуйста. En gözäl karı için isteerim sormaa. Elizaveta, siz naşey en gözäl bir şey işittiniz forumda, bizimnän var nicä paylaşasınız sizin bakışlarınızlan. На форуме, безусловно, самым значимым Forumda en büük oluştu, ani datayı bizä annattılar. Biz savaştık komandamızlan sölemää dokladın adına, klimat katastrofasına, katastrofaların adına. Thank you so much. Saa olasınız. Also here with us we have Wilkins, who presented Bän hep ölä isteerim sormaa, naşey sizin için pek önemliydi hem dä pek duygulandırdı. Sayın Wilkins, belki siz bir şey annadacaksınız. Pek az vakıdımız kaldı. Ama bän sanêrım, ani biz var nicä kuralım gözäl bir toplum. Var nicä siz bir şey söleersiniz, zerä sizin speech pek gözäldi, pek duygulandırdı. Dooru söleersiniz, büük saa olasınız. Yaradıcı toplumu toplamak için biz lääzım bu ideyaylan toplanalım birliktä, açılalım bir insannık gibi, diil sadecä islää yaşayalım, ama taa pek islää yaşamak için gözäl koşullar lääzım kuralım ve gözäl yaşamamızı yaşayalım. Bu sekiz temel, o teo, naşey isteer hepsi. Biz söleeriz onun için, o varlık için naşey lääzım herbir insana, ani yaşamaa saygıylan, sevgiylän, kendimizi geliştireräk. Bu iş için bizä lääzım sekiz temel. Onnar pek gözäldi hem dä dooruydu. Biz dünnä premiyasının için lafettik, ani lääzım bütün bu informaţiyayı hepsini annadalım. Bu büük bir stimul bizim için, informaţiyayı yaymaa hem dä herbir insana annatmaa yaradıcı toplum için. Saa olasınız. Halizdän insannar var nicä işitsinnär, var nicä okusunnar yorumları da braksınnar kendi yorumunu. Roy Star, siz dä pek insannarı duygulandırdınız. Bu çok büük bir sürpriz konferenţiyada bu türkü, angısını siz gözäl sundunuz bütün insannaa. Var nicä siz annadarsınız, naşey sizin için pek duygulandırdı bölä gözäl bir şedevr yapmak için. O da onun üzerindän siz annattınız insannara çok işlär. Saa olasınız, Tali, bu pek önemliydi Annatmaa bütün insannara, ani biz bir insannık da biz bir ţivilizaţiya. Bän istedim bu informaţiyayı yaymaa klimat için hem dä naşı bu klimat krizislerinin adına, naşı olêr bu planetada. Lääzım pek görmää bu problemaları da lääzım çözmää bu problemaları. Da bu beni pek duygulandırdı da bän yazdım bölä bir türkü. Так вот, да, спасибо большое. Saa olasınız, bu gözäl bir yollanış bütün insannara, hepsi insannar işitti sizi, siz halis kahramansınız, siz açtınız çok gözäl soruşlar da siz dooruyu sölediniz. Da halizdän lääzım bunu yapmaa. Быть примером, то есть Bir örnek olarak herbir insan için olmaa. Такую средства информации, такую систему, но Herbir insan için lääzım görmää, ani dooruluk lääzım sölensin herbir erdä. Нападать на вас, чтобы вы потеряли работу, чтобы вы потеряли финансовую устойчивость, чтобы вы остались без средств даже к существованию, чтобы не могли поддерживать жизнь. İnsannara pek zor oldu, ani onnar parasız da kaldı, onnar zor durumda kaldı. Bu kendi aylelerinä yardım edämedilär. Ama hiçbir şeye bakmadan bizdä var halis kahramannar, ani bu problemaları hiç göz önünä almadan, klimatın diişiklikliini, problema CO2 olmadıını, hepsini, bütün diişikliklerini annattılar. Bu istoriya gösterdi, nicä büük reakţiya kablettik biz, bütün dünnä. Bu halis pek gözäldi. Siz halis kahramansınız. Te onnar te kim görmedi forumu, var nicä mi annadarsınız kısa, naşı oldu sizdä, sizinnän, sizin situaţiyaylan? Bän bu dokladı annattım, angısı Rotary klubundaydı. Angı halizdän bölä büük bir istoriya, angısında annattım klimatın diişiklikliini. Annattım, ani CO2-nin hiç işi yok. O annadêr lokal sıcaklıı, okeanosların sıcaklıını. O örnek olarak annadêr, nicä buzlar eriyer Antarktikada. Hem dä halizdän bu momentlär naşı finans tarafından gösteriler dokladta. Которое случилось, что действительно вот это финансирование. Bu Rotary klubunda angısı işidildi bütün insana. Bizä annattı, gösterildi, ne kadar büük zor durumdayız biz, bütün dünnä. И это письмо, которое пришло. Bän kablettim bir büük mektup da bän şoktaydım. Bän annattım, ani bän lääzım söleyim sadecä dooruluu da bu benim hakkım. Bän annattım, ani benim işvereni написал, что işveren dä annattı, ani bu mektup yazıldı benim arkamdan, da что o insanda var çok problem, ama ne için? Bän söledim, naşı sandım, naşı sayêrım, ani o dooru. Bän annattım, ani CO2 hiç, antropogen teoriyası dooru diil. Naşı biz, nicä var nicä bu işlär olsun dooru? Повлиять на то, что именно Nicä bu global diişiklikliini var nicä göstersin? Nicä Antarktidanın batı tarafını var nicä annatmaa, nicä gazlar akışları çıkarêr, yapêr, buzları erittirer. Da bän sanêrım, ani bu yannış bir şey. Bu mektup halizdän pek şok etti bizi. Açan oldu bu işlär, bu dooruluu, bana dedilär, seslä, bän gösterdim bu dokladı. Da bu benim fikrim, hem dä bu benim hakkım. Da pek benim mutluluuma görä benim işverenim bana saygıylan davrandı. Bu laflarımı benim pek varlık erinä koydu. Benim hepsi kollegalarım da bana yardımcı oldu. Нам действительно нужно доносить правду. Biz hepsinä lääzım bu dooruları bölelikle annadalım. Bu, bän isteerim hepsinä seslenmää, annatmaa, ani biz isteeriz yaşamaa mı, osa da biz isteeriz kalmaa bölä zor durumda mı? CO2 yalanını isteerim durdurmaa. Eer bir insan korkmaa başlarsa da biz ölecez hepsimiz. Da bu halizdän bu dokument kinosu forumda gösterildi. İsteerim, ani kuralım yaratıcı toplumu da bu pek gözäl bir durum. Senin örneen halis gösterer insana, neçin biz lääzım pay alalım bu proektä yaratıcı toplumun içindä. Onnar sanêr, ani insannar zor kalêr işverennerin önündä, ama halizdän insannar biri-birinä arka olêr da yardımcı olêr. Da biz göreriz, bu sistemaya görä olêr bir şeylär, ani çoyu insannar bu dünnedä bilmeer, nicä bu sistemaylan kullanmaa. Onnar sadecä, onnar korku içindä olduu için onnar toplum içindä bilmeerlär, nicä kendilerini götürmää, dooru mu? Ama siz halizdän gücünüzü gösterdiniz dä siz bir kahraman gibi geleceenizi halizdän annattınız. Скажем так, в конечном итоге, da sonuç olacek ölä bir situaţiya, ani herbir insan başlayacek sölemää dooruyu. Te onnar, kim pek korkêrlar sölemää dooruları, hep o kadar onnar da geleceklär dä söleyeceklär bu doorulukları. Многие люди нас спрашивают, как к нам İnsannar sorêrlar, nicä sizinnän, sizä baalanmaa. Girin saytımıza creativesociety.com da basın tuşumuza katılmak. Onun için bän sanêrım, ani herbir insan soran katılabilir bizä. Bu forumda hepsi, pek çok soru sordular Elizavetaya. Siz var nicä orada, var nicä bulasınız iş. Тем не менее, вы выбрали именно то, что донести до людей правду. Siz pek gözäl bir ayırma yaptınız, dooruları insannara erleştirmää, kendi karyeranızı yaparkan korkmadınız, ani işsiz kalacenız, siz geldiniz, sölediniz ofiţial olarak hepsicii dooruları. Озвучивать факты. Bu sizin motivaţiya. Elizaveta, sölär misiniz, yaratıcı toplumun içini kim kurêr? Часто говорим друг другу, что она Hiç kimsä bizim yaratıcı toplumumuzu sponsor etmeer. Bizim sponsorumuz bu bizim suratımız, bu fakt. Bän hepsinä isteerim sölemää, kimi bän beenerim, hepsicii insannara söleerim, ani yaşayalım. Bu büük bir ţifralar, angısını annattık zaman-zamandan forum içindän, kara ekrannarından 13 yıl sayılarını gösterildi. Bu herbir sekund hem dä herbir minut gider, ilerleer. Herbir minut bu vakıdın, angısı gider da insannar kendi cannarınnan ödeer bunu. Herbir can insanın, angıları öler kataklizmalarda. Bölelikle grafiklerä görä, tendenţiyalara görä biz topladık matematik modelini. Biz pek islää bileriz, ani ileri dooru bu olacek, taa büüyecek da durmadan gitgidä büüyecek. Hep ölecä dä insannarın cannarı da kaybolacek. Klimat Cerberin adına yok edecek insannarı. Benim için büük, büük şoktu, açan ilk kerä biz annadık bu ţifrayı. Что, по сути, да, вот 5-6 5-6 yıl, angısında biz raatlıklan yaşêêrız. Bölelikle annêêrız, ani 8 yıl sora var nicä hiç ekonomika kalmasın, yok olsun biznes, bütün dünnenin investiţiyaları olmayacek, hiçbir predpriyatiye işlämeyecek, angıları şindi başlêêr işlemää, savaşêr biznes kurmaa. Onnar olmayacek. Bu investiţiyalar hepsi boşu-boşuna. Herliim onnar yaratıcı toplumun içindä bir şey diil. Onnar boşu-boşuna kurulêr. Onnar oynêêrlar 5-6 yıl farkınnan. Bän taa 10 yıl geeri universitettä annattım bunnarı. Ama vakıt geçti da bu halizdän o kadar az vakıtmış. Bu katastrofaları annattım. Annı gibi. O kadar hızlı bu bizim vakıdımız da geçer. Kendi vakıt da hızlı-hızlı gider. И, конечно, удивительно то, Peki, şaşkınlık, ani bu diişikliklär, bütün bu klimat kolapsı başladı 1995-inci yıldan. Da o vakıt bizimnän, bizim sizin yaşamamızda da diişikliklär oldu. Bu o zaman, ne zaman biz şkolaya gittik, bizimnän barabar bir sürü insan. Bu klimatlar da durmadan üüselärdi. Biz universitetä mi gittik, o klimatlar gitgidä büüyärdi. Onnarı biz pek annamardık, naşı olêr. Ama şindi te o insannara saa ol sölemää isteerim, angıları başladı aaraştırma yapmaa 96-cı yılda. Biz halizdän bunu bileriz dä göreriz. Da biz göreriz, ani sade o iş, ani şindi bunnar başlêêr taa da sıkı-sıkı olmaa hem dä büümää büük sayılara. Da faktlara görä hem dä statyalara görä hepsi bunnar 22-ci yılın içindä şok eder hepsini hem dä netleştirer bütün bu modelleri. İlktän oldu bir sürü vulkan patlamaları, her bir vulkandan çıktı bambaşka bir magma, himikat toplumu onun hiç olduu gibi diildi, o taa sıvıydı, suluydu, başka derinniklerdä. Başka planetalarda da hep öleliklän bu vulkannar patlamaları oldu. Başka planetalar lafedärsäk, bunnar hepsi oldu bu yıl. Onnar da hep ölä magmaları kalktı. Da bu bizi pek şaşırttı. Da bu durmadan büüyer, sıklaşêr. Nicä dünnedä, hep ölä dä başka planetada, güneş sistemasında. Da biz göreriz, ani bu grafik durgutmêêr, yok onun nesä çizisi, angısı durgutsun antropogen faktları, ani 100 yıldan sora temperaturamız büüyecek. Şindi bütün diişikliklär pek hızlı hem dä pek korkunç. Con gösterdi bir örnek, nicä süt yavaş-yavaş kaynêêr da sora bir anda çıkêr da taşêr. То есть это как раз Bu böleliklän dä biz dä hep ölecä şindi neylän yaşêêrız. Da biz sanêrız, ani hep ölecä dä bütün bu diişikliklär bizim bir şey arkamızda olmêêr, bizim pençeremizdän görünmeer. Ama 5 yıldan sora biz Moskvada da görecez, nicä olacek, var nicä olsun vulkan. Çünkü biz göreriz shemaları, götüreriz kartaları, neredä şindi kalkêr magma, neredä var plüm. Biz gördük, ani Moskvanın altında da var plüm. Bendän 650 kilometra Moskvanın altında kalkêr magma. Şindi noyabrin ayında, dün, 12 noyabrdä Moskvada sıcaklıı artı 12 gradus. Noyabrdä genelde var çok kar, ama büün, o gün sıcaktı bir gün. Sanki sonbaharın başı. Bu faktalara görä, motiva faktalara görä biz göreriz, ani plan olarak olêr deadline. Biz annêêrız, ani bizä var pek kısa zamannar, angıları korkudêr hepsini. Klimat ţikli 12 bin yıl, angısı bizä lääzım etiştirmää, da lääzım onu geçmää, da bir şey yapmaa. Ama pek bizi duygulandırêr, ani insannar annêêr, insannar paylaşêr, bizimnän katılêr, tutêr yaradıcı toplumu. Da hem önemli, ani ekspediţiya gibi büük patlamalar tehnologiyada hem dä bütün toplumda hepsi insannar açan annayacek, naşı o yaradıcı toplumu. Bu diişikliklär hep ölä dä taa hızlı olacek hem dä gözäl, tıpkı nicä süt taşar gibiymiş. Bu pek gözäl hem dä motive eder hepsimizi. Saa olasınız. Thank you so much, Elizaveta. I think that Saa olun, Elizaveta. Спасибо, Елизавета. Я считаю, что вот это Bän sanêrım, ani bu analogiya klimatın Ţerberinnän, o pek güçlü. O için herbiri, kim biler eski Greţiyanın mifologiyasını, onnar bilerlär, ani Ţerber, o te o, ani er тем становится более голодным и так далее. Поэтому сейчас очень важно Şindi pek önemli Ani biz bu klimatlan ne olêr, lääzım bir şeyleri yapalım. Делать то, чтобы объединять самых лучших учёных. Biz lääzım toplayalım hepsi bilim adamnarı, angıları yardım edecek bizä dä bir şeylär yapsınnar tehnologiyaylan, angıları yardımcı olacek bir şeylär yapmaa kosmosta, neredä bizim planetaya patlamalar yaptırêrlar. Kim bakmadı, hepsinä isteerim sölemää, baksınnar, nicä bizim klimat diişer. Почему нам этого не рассказывают? Neçin bizä bunnarı annatmêêrlar? Çünkü bu informaţiya, deyelim, varınca panika açsın insannara. Понимание истинных причин не вызывает. Da onun sebeplerini dä kim varınca insannar hepsi annamasın. Varınca annasınnar, ani görmesinnär, ne kadar insanın yaşamalarını varınca kurtarmaa. O için bu forumu siiredärkän biz lääzım annayalım, ani bu büük bir çıkış, bu bizi pek duygulandırêr. Bu diil sadecä bir forum, ama bu büük bir atlama evolüţiyada, ani biz isteeriz başka bir toplumda yaşamaa, eni bir dünnedä, angısı yoktu benzeri büünä kadar. Действительно, это общество мечты. Halizdän bu bir toplum, hayal toplumu. Bän isteerim sormaa spikerlerä, naşı sizin için, mister Wilkinson, побудило вас участвовать в проекте создания. Naşı sizi o kadar duygulandırdı bizim proekt yaratıcı toplumun içindä pay almaa? Bütün bu tehnologiyalar, angılarını siz gösterdiniz dün, naşı sizin göz açınıza görä taa uygun? Taa isteerim sölemää, ani bu informaţiya pek gözäldi da benim için pek sıcaktı. O gösterdi bizä bizim vakıt çizimizi, ne kadar bizdä kaldı vakıt. O kadar da vakıt kalmadı. Ve halizdän biz lääzım bizim ţivilizaţiyamızı getirsin gözäl bir yola. Da geçelim lääzım evolüţiyaya başka bir yaşamına. Bir tehnologiya, angısı beni kaldırdı, üreklendirdi, o teoriya, neredä replikator, angısı çok problema aaçlıı çözecek, vertikal fermaları. Forumda biz gördük, nicä bir sürü tehnologiya yardım edecek insannara yaşamaa taa gözäl. Neredä var nicä büütmää bir sürü imää. O kadar çok insanı var nicä doyurmaa. Saa olasınız, ani bu dört gün naşı biz kaldık svetsiz, ama o kadar bu dört günün içindä bu bir sürü kişi, insan Floridada zor durumda kaldı, ama bizdä oldu, bu tehnologiyaları alsak, biz kurtaracez kendimizi zor durumda. Replikatorlar, angıları olacek gelecektä. Onnar şindi artık var, biz onnarı var nicä kullanalım. Уменьшают расход воды и могут накормить всех людей. Onnar var nicä doyursunnar insannarı, onnar var nicä bir sürü insan planetada 95% insan var nicä На мой взгляд, вот, репликатор susuz brakmayaceklar. Bölelikle taa bir sürü sölediniz. Действительно. Halizdän bu tehnologiyalar, replikatorlar pek interesant. Da halizdän bu naşı bizdä var. Bizdä, biz var nicä kullanalım bu paycazları, angıları küçücük parçalara bölüner. Bizim için pek önemli, bir sürü insan için bunnarı lafederiz. Прекрасно, что не нужно мыть посуду, что Biz annêêrız, ani var nicä pek gözäl, ani biz diil lääzım yıkayalım, утилизировать и заново создать те же самые тарелки. Причём это Biz var nicä yıkamayalım bulaşıklarımızı, var nicä tabaklarımızı enidän üretelim, ölä büük gözäl tehnologiyalar var. Если мы действительно это всё сделаем. Gelecäm biz bunnarı hepsicini yaparsak, yaratıcı toplumu toplarsak, kurarsak. людей действительно уберётся страх. İnsannarda o zaman kalmayacek korku, angıları korkudêr yaşamakta. Olacek herbir insanın belli bir parası bazada. Всё, что сейчас Hepsini naş şindi korkudêr insannarı. Ani büüyer faturalar svet için, uşakların, onnar korkêrlar, nicä onnar ödeyeceklär energiyalarını, uşakların okumalarını. Ama bunnar hepsicii gidecek. Herbir insannar düşüner, ani var mı insan, angısı haylaz. Vardır belki, ama bizim yaratıcı toplumun içindä bölä toplum olmayacek. İnsan var nicä yapsın sevdii işini, müziklän kullansın, müzik yapsın. Naş sän isteersin yapmaa. Bän dä büük bir müzisyen olarak pek isteerim kendi boş zamanımı vermää kendi sevdiim işlerimä. Diil sadecä kendimi doyurmak için yapayım, ama isteerim yazmaa çok-çok türkü. Ruhi olarak, akıl olarak üürenmää isteerim. Saa olasınız. Şindi bän isteerim sormaa. И вот хотел бы также спросить Джона. Con, sizin opıtınıza görä, bu pek gözäl, açan sizin var bölä gücünüz. Bän hiç kimseyi istämeerim gücendirmää, ama var bölä sistemada ataka. Açan insanı getirerlär ölä bir dünneyä, ölä bir zor duruma, neredä onnarı korkudêrlar ya da onnarı küstürerlär, onnarı çırak gibi kullanêrlar. Onnar var insannarın, kimin kafalarını, beyinnerini iyerlär, diiştirerlär fikirlerini. İnsannar biri-birinnän karşı-karşıya gelerlär, kavga ederlär. Bu iki taraf, bu insannar, angıları inanmêêr klimatın diişikliinä. Var insannar, angıları inanêr, ani CO2 bütün dünneyin klimatını diiştirer. Var bir sürü respublikan, angıları insana karşı, var kategoriya insanı, angıları toplêêr da ayırêr insannarı yaşamak için. Var insan, grup insannarı, ani toplêêr, onnarı gözäl laflarlan gösterer gözäl yaşamayı. Biz halizdän, biz ölä bir auditoriyadayız, isteeriz annatmaa, ani вот этот форум вместе. İsteeriz toplamaa bu forumu. Это действительно о человечестве, это действительно... Bu halizdän insannık için, bu halizdän, te onu te naş sölediniz, bizim insannarı pek ayırêr. Bir sebeplän, mesela, örnek olarak, tenin rengini, politika partiyaları, naş istärseniz. Biz büünkü günnüklän sekiz temellän lääzım yaşayalım. Herbir insan isteer gözäl yaşamaa. Hiç kimse, siz hiç mi istämeersiniz, ani sizin yaşamanız olsun pek paalı? Siz hiç mi istämeersiniz meditsina hem dä okumuş olsun gözäl hem dä parasız? У нас все есть душа внутри, мы все люди. Biz hepsimiz insanız, hepsimizin var ruhu içindä. Bu te o te naşı bizi toplêêr. Biz isteeriz yaşamaa islää, biz isteeriz biri-birimizä sevgiylän, saygıylan davranmaa. Da biz lääzım gözäl koşullar kuralım, neredä var hiç olsun hepsinä raat hem dä gözäl yaşamaa. Biz diil lääzım düşünelim, naşı lääzım sabaa giinelim, iyelim. Я понимаю, что это люди должны помогать друг другу, быть Biz annêêrız, ani insannar lääzım biri-birlerinä yardımcı olsun. милыми друг другу. Da gözäl dünnä kursun. Bän isteerim dönmää te o te soruya, neredä Roy hem dä Wilksona sordular. Benim için te o tehnologiyalar, ani halizdän diiştirecek insanın yaşamasını, bu energiya. Ne kadar bizä vermeerlär bu energiyayı. Что, как бы, мы не можем это позволить, потому что Bän annêêrım, ani tüketici energiya pek büük olêr da bu pek paalı. Bu problemalar, вот как репликатор, да, сколько у нас dediin gibi bu replikatorlara görä bizdä var bu işlemlär da biz onnarı hiç kullanmêêrız. Если она будет бесплатна, то Bizim için pek önemli, ama o pek paalı. O kadar okeanusların içindä çöplük tä var. сделать это всё и Bunu da lääzım düşünmää da bu replikatorlar kullanarak tertiplemää ortalıı. Vertikal imää büütmesi, o da hep ölecä pek paalı görüner. Ama bir taraftan burada bizdä pek büük harcamalar da olmêêr. Biz göreriz, ani energiya o kadar paalı. Onnarın hep bir fiyatı da büüyer. Biz göreriz, ama ani vertikal fermalarını da var nicä kurmaa. O kadar 8 milliard insan varkan biz bunnarı hiç mi doyuramayacez? 50 milliard insan var. Bunnarı hepsini lääzım doyuralım. Bu hiç problem diil. Da bän isteerim sölemää, ani bu toplumda biz sadecä lääzım kuralım yaradıcı toplumunu. Saa olasın, Con. Bän seninnän kayıl olêrım. Da bän sanêrım, ani herbir insan yapacek kendi ayırımını da bilecek, naşı o isteer, naşı ona etmeer bu yaşamakta. O lääzım annasın, ani lääzım paylaşmaa hem dä yaradıcı toplumun içinä, Очень здорово. Yaradıcı toplumunnan birliktä olmaa. Происходят эти форумы. Olêr bu iş için bu forumnar. Всё-таки время, да, когда люди не Da biz göreriz, ani vakıt da geçer, insannar annamêêr, ani var bu proekt, da bu proekt bizä iilik getirecek. Как можно поменять Nicä var nicä diiştirmää kendi yaşamını da yapmaa taa islää. Bakalım bir küçük video. Важно, чтобы все 8 миллиардов человек узнали. Pek önemli, ani hepsi insannar, 8 milliard bilsinnär dä tutsunnar yaradıcı toplumun proektini. Nicä yapmaa bunu hem dä naşı yapmaa. Hepsini annatmaa kendi aylenä, dostlarına, musaafirlerinä, hepsinä, kimi sän bilersin. Paylaş informaţiyanı yaradıcı toplumun adına soţ baalantılarda. Sän var nicä yorum yaparsın videonun altına. Yazarsın bir sürü videoblog, yazarsın post da paylaşarsın kendi yazdıklarınnan. Bannerlara da yazarsın da websaytlara koyarsın. Bütün informaţiya yayarsın yaradıcı toplumun içindä dä herbir insan götürecek bu И у нас есть официальный bu haberi. Bän işleerim büük grupa volontörlan. Bizdä var bir akkaunt yaradıcı toplumun. Bän 60 yaşındayım, bän blogerim. Bän kendi yazdıklarımda yaradıcı toplumunu annadêrım. Seläm hepsinä, benim adım Gabo Kozak, bän şef aşçıyım. Benim annadıım kadarıyla, haberlemää bu pek zor, hem dä pek bu ilk etap yaradıcı toplumda. O için bän savaşêrım annatmaa hepsinä yaradıcı toplumun adına. İnsannarlan, kimnän bän buluşêrım, musaafirlärlän, herbirinnän, kimnän bän isteerim, kimnän lafedeyim, hepsicii isteer yaşamaa sevgiylän, saygıylan. Taşı ruba, angısının üstündä yaradıcı toplumu yazêr. Biz kullanêrız sviter, maykalar, şapkalar, hepsinä vereriz kartoçkaları, neredä saytın logotipi var. Всегда в тренде. Sän her kerä trendäsin, Elcem, senin rubanda logan var yaradıcı toplumun adına. Нам нужна только Bizä lääzım sadecä yaradıcı toplum. Созидательное общество. Yaradıcı toplum. Установи знак в своём дворе. Koy kendi maalendä nışan, yaradıcı toplumun nışanı. Kendi arabana koy, kendi velosipedinä koy. Nicä siz görersiniz, benim üzerimdä dä var yazılı yaradıcı toplumu. Bu bir büük bir oluş. Bän şindi arabama da yazacam, koyacam yaradıcı toplumun QR kodunu da, insannar var nicä geçsinnär buna basarak. Bän dä tutêrım yaradıcı toplumu da her gün herbir insanı haberleerim yaradıcı toplumun adına. Nicä siz görersiniz, benim arabamda da var, hem dä her erdä yaradıcı toplum var. Приветствуем вас из Нидерландов. Selämneerim, bän Niderlandıdan. Biz volontöruz da biz annadêrız, haberleriz yaradıcı toplumun adına. Annadêrız, göstereriz bu logonu bizim bisiklettä. Halizdän Niderlandıda pek çok bisiklet var da nicä sanêrsınız, pek önemli yaradıcı toplumu annatmaa bölelikle. Sekiz temelli hem dä te onun neredä var nicä bulmaa çok informaţiya QR kodun üstündän. Brak informaţiya yaradıcı toplumun adına kafeynedä, doktorlarda, lafkalarda, saç kesimindä dä, neredä istärsän. Hem dä istärsän uçaklarda. Biz büün Berlindeyiz. В итальянском кафетерии. Biz büün İtaliya kafesindeyiz. Annadêrız o proekt için aşçılara. O pek istedilär üürenmää. Bu ideyayı annadın, angısı haberleer dä isteer gözäl yaşamak hepsi için. Büün bän bulunêrım çocuk hirurgiyasında. Biz burada uşaamnan, benim uşaam 3 yaş, 3 aftadır burada. Yaradıcı toplumunu annatmaa isteerim. Bilmeersin, neredän almaa maket mi? Bunu biz artık çözdük. Sayta girersin yaradıcı toplumun içindä, maketini ayır, angısı sana, sän beenersin. Da yap hepsini, naşey sän var nicä yaparsın. Ani taa hızlı kurmaa yaradıcı toplumun. Сочиняй стихи. Kur şarkı, şiir. Создавай короткометражки. Yaz kısa videolar, şakalar yaradıcı toplum için. Tualet kiyadında var nicä yazmaa, eer licem sän tutmêêrsın yaradıcı toplumunu, o zaman beni, bana diimä. Yaradıcı toplumu herbir insan için. Haberlä, haberlä da hepsi olacek islää. И если ты являешься... Eer licem sän bir müdürsän biznesin, koy banner yaradıcı toplumun içindä kendi saytına, ya logotipi koy kendi produkţiyana, annat, ani sän hepsi için pek düşünersin. Bölä bän işleerim kendi otelimdä dä, insannarı haberleerim kendi iş erimdä. Bir pek hızlı bir metod, ani informaţiyayı annatmaa yaradıcı toplum için, bu medialar. Tok-şoulara gir, haberlerä, herbir programada annat yaradıcı toplumunu da onun paylarını. Bu pek önemli, naşey bän var nicä yapayım kendi yaşamamda. Bän var nicä bütün dünneyä hem dä insannara bunu yapayım. Bän dä bu radio programanın musaafiriydi Storytime, Radio İtaliya kanalında, neredä annattılar yaradıcı toplumu. Sän hep ölecä var nicä reklama yaradıcı toplum için sölärsin. Statyalarda, gazetelerdä, dergilerdä, transportlarda, reklamlarda, televideniyada, nicä kendi, nicä dä ki bütün dünnedä. Pek gözäl bir haber. Sarako TVdä gösterdilär fragmentleri hem dä intervyu herbir peredaça için yaradıcı toplumun adına. Taa çok-çok yaradıcı kontaktlär biz göstereriz hem dä isteeriz kurmaa yaradıcı toplumu. Logotip yaradıcı toplumu lääzım her erdä olsun hem dä herbirindä. Herbir köşedä planetanın da lääzım onu hepsi tanısın. Эта платформа. Bu platforma, neredä herbir insan var nicä işitsin ya da annatsın te onu, naşey onu o kadar duygulandırêr, nicä bir toplum olarak. Bu insanın sesi, da sadecä insan yapêr diişiklikleri, istediklerini. Только вместе мы... Sadecä barabar biz var nicä diiştirelim dünneyi, toplanalım, biz var nicä yapalım dünneyi taa da islää. Hepsinä isteerim sölemää. Dostlarıma, kızkardaşlarıma, olun pay alın bizim gözäl proektimizi, ani taa gözäl yapmaa bizim dünnemizi. Ol taa kreativ da kullan herbir sposobu, yaradıcı toplumu haberlä, ama unutma, ani kanunu olarak hepsi lääzım olsun. Taa hızlı insannar üürenirse yaradıcı toplumun adına, taa hızlı biz onun içindä yaşayacez. İsteersin mi yaşamaa islää, hepsinä sölä yaradıcı toplumu. Biz toplêêrız bir platformada, platforma yaradıcı toplumunda da biz söleeriz, ani biz sistemayı lääzım diiştirelim, angısında yaşêêrız. Tüketici formatı, neredä güç hem dä para. Biz bunu lääzım diiştirelim, neredä insanın yaşaması olacek bir numara. Bendä var pek büük bir pay, bayrak. Bän motoţiklada gidärkän küçük tä bayrakları kullanêrım da hepsi insan görer yaradıcı toplumu. Bu marafon pek gözäl bir imkan, neredä var nicä görsünnär proekti yaradıcı toplumu. Well, you see how easy it is. Ve şindi siz görersiniz, ne kadar kolay. Ani var nicä koymaa logotip arabana, yazmaa dostlarına, annatmaa bu forum için. O kadar kolay annatmaa, haberlemää Facebookta, TikTokta, her erdä. Bakın, bän gördüm bir forum, neredä pek gözäl şeylär söledilär, neredä lääzım, biz lääzım yapalım kendi ayırımımızı. Помочь людям узнать о проекте. Biz lääzım yardım edelim insannara, proekti adına üürensinnär. Я не пытаюсь кого-то... Bän istämeerim kimseyä bir şey sölemää, ama isteerim ölä sölemää. Naş sän isteersin. Bän vererim sizä imkan. Biz annêêrız, ani bu bizä hepsimizä pek lääzım. Между одной политической партией и другой. Bizim var iki partiyamız, biz onnarın aralarında yapêrız seçenek. Şindi var nicä yapmaa gözäl bir seçenek, dooru informaţiya lääzım bulmaa. Açan sän haberleersin insannarı yaradıcı toplumun adına, sän görersin, ani bu gelecek için, diil sadecä şindiki insana, ama herbir insanın için. Yaradıcı toplumu lääzım, sekiz temeli annatmaa lääzım. Herbir ülkedä lääzım görsün, ne kadar imkan verer bu sekiz temel bizim ţivilizaţiya için. Ve bän isteerim, ani bizim spikerlär dä, volontörlär dä paylaşsınnar. Рассказали, что... Hep ölecä dä göstersinnär, nesoy diişiklik onnar var nicä yapsınnar tehnologiyada. Şindi Elizaveta, isteerim sormaa, bu tehnologiyalar, ani могут быть внедрены var nicä olsun, var nicä temellerä katmaa bütün bu energiya adına ve angısı diiştirecek bizim dünneyi, neredä biz var nicä serbest energiya kullanalım, nicä diiştirecek o bizim yaşamamızı. Biz şindi var nicä annayalım, nicä stabilize edelim bizim proţesleri planetanın içindä dä lääzım durduralım onnarı. Ama şindi bu soru onda, nicä biz onu taa hızlı lääzım yapalım bu proţesleri. Biz göreriz, ani magmayı durmadan yollandırêrlar, itirer yukarı dooru. Yani magma, o da duygulu. Da biz göreriz, ani bunnar, biz var nicä bizim planetamızı hem dä insannarı, insannıı kurtaralım. Açan açık energiya hem dä bütün energiya gücünnän, robototehnikalar, bütün bu tehnologiyalar bir erdä, neyrosetlär, искусственный intellekt, angıları analiz edecek, neredä onnar olacek, bütün kataklizmalar, bütün bu proţeslär çekirdeen içindä durdurulacek. Biz ozaman annayacez, ani herbir insan olacek raat. Biz annêêrız, ani insannarı, herbir insanın evi olacek, herbir insan olacek, olmayacek aaç. Biz herbir insan için lääzım annayalım, angı erdä o zor durumda kaldı da biz ona lääzım yardım edelim. Şindi bu energiya bizä kurtaracek insanı, o bizä verecek belli tehnika kullanışı, dron hem dä helikopterlär, angıları yardım edecek yangınnarı bizä sündürmää, insannarı эвакуировать etmää, ani bütün bunnar migraţiya için olsun pek raat herbir insan için bütün planetada. Diil sadecä şindi olêr. Şindi bütün kataklizmalarda insannar pek zor durumda kalêr da hiç kimseyä, görersin, onnar lääzım olmêêr. Biz haberlerdä göreriz bir oluş da soracım, bişeycik işitmeeriz o insannar için, nicä onnar yaşêêr hem dä nicä onnar çıkêr bu zor durumda. Уже и нет. То есть им приходится начинать с нуля. Onnar başlêêr, o insannar, sıfırdan yaşamaa da bir sürü yıl çıkamêêrlar zor durumdan. Da göreriz, ani bir sürü ülkä bütün dünnedä, angıları taa çok şindi kendi ambiţiyalarını kullanarak da insannarı kurtarmêêrlar, ona hiç koymêêrlar da bölä bir zadaça kendi göz önündä. Onnar koymêêrlar zadaça, ani insannarı эвакуировать etmää, MÇS kullansın da yardım etsin. Onnar sadecä postfaktum kullanêrlar. Onnar insannara yardımcı olmak istämeerlär. Fakt olarak hiç kimsey kullanmêêr bu tüketici formatın içindä. Bu pek paalı da pek onnar bundan, bu pek büük bir korkunç bir dooruluk. Biz göreriz, ani biz kaybederiz, şok içindä kalêrız bölä haberleri aldıktan sora. Bir seysmolog annattı, ani intervyuda açan annattı, ani olacek er depremi, hükümetä, nesä ülkedä sölemedi angısı. Ondan söledilär, ani Эвакуация. Ani taa ucuz insanı gömmää, ne kadar эвакуировать etmää. Da biz bölelikle göreriz, nesoy realde yaşêêrız. Ani neredä insannarın, biz isteeriz koymaa yaratıcı toplumun içindä annatmaa, ani bizim için insanın canı taa fayda bir numara, ne kadar şindi naşey olêr dünnedä. Saa olasınız. Thank you so much, Elizaveta. Büük saa olasınız, Elizaveta. Большое спасибо, Елизавета. Biz göreriz, ani hepsicii başlêêr herbir insandan. Ani insanı lääzım kurtarmaa, herbir insanın yaşaması bu, onun için pek paalı. Hiçbir para almayacek insanın canını satın. Halizdän yaratıcı toplumun içindä biz sadecä bunu savaşêrız. Hepsi, kim bunu annêêr, isteeriz annatmaa, lääzım girmää yaratıcı toplumun saytına, infocreativesociety.com. Da siz var nicä bizim sayfada hepsi logotipleri dä görärsiniz, printleri dä çekärsiniz. Kendi rubalarınıza kullanarsınız, arabalarına hepsicini yapıştırarsınız. Hepsini var nicä yaparsınız, bütün ideyaları, ani yaratıcı toplumun adına haber vermää herbir insan için, sıradan insannara, angıları hiçbir, angılarına gelmeer hiçbir dä yardım. Bizi kimsecik tutmêêr, hiçbir korporaţiya, hiçbir organizaţiya, biz barabar diiliz. Biz sıradan insanız. Самое главное, что мы хотим сказать, это En önemli, naş biz isteeriz sölemää, ani sadecä insannar, sıradan insannar olacek, büük gücü olacek da onnar yaratıcı toplumun içindä. yaşayacek. Elcan, varsa da sizdä soru, siz bu videonun altında da var nicä bizä onnarı sorarsınız. Bir soru o te, elcan siz herbir insana aylık belli bir para verärsiniz, 10 000 dollar. İnsannar yapacek mı, nesoy başka bir iş, zor iş tä işleyecek mi? Hem dä nicä bu zor işlär işlenilecek? Bän isteerim, siz annadarsınız bizä, nicä insannar с учётом вот этого безусловного базового дохода, они что, не больше будут трудиться? Nicä insannar işleyeceklär bu parayı kazanmak için? Самый простой ответ — это роботы. Bän sanêrım, ani pek kolay bir soru onda, ani robotlar bunu yapacek. Bän sanêrım, ani en zor işi hem dä el işi yapaceklar robotlar. Da bän isteerim sölemää, ani o yok ölä bir insan zorluu. İnsanda olacek pek çok potenţial, ani kendi istediklerini yapmaa, kendi kurumnarını yapmaa, kendi yaşamda yapsın, kendi vakıdını kullanmaa kendin için. O için bän sanêrım, ani olmayacek problema. Bu işleri hepsini yapacek başkası, robotlar. Bän pek sevinerim, hem dä görerim, ani hiç kimseycinä lääzım olmayacek çok işlemää. Biz diiliz, biz diiliz işleyän, быть созидательными, творить, да, то есть заниматься. İşleyän atlar, biz insanız. Biz dä lääzım yaşayalım. Biz lääzım yapalım istedii işimizi bütün planetada. Da hiç kimseycik diil lääzım zor işleri yapsın. Çırak gibi. Bu proţeslär, angılarını şindi olêr, senin yaşamını nicä onnar diiştirer, nicä senin iş potenţialını büüder. Biz göreriz, ani yaratıcı toplum, o toplum, neredä insan kendisi kendi gücünü kullanacek da yönetecek. Hükümetä bakarsak, angısınnar koyêr insanı zor durumda da verer onnara bütün sorumluluu, bütün iniţiativayı, ani onnar yapsınnar te onu, naşı, Очень здорово, то есть, что работа политика будет именно как работа. Biz göreriz, ani bu işlär lääzım olsunnar, insannar lääzım kendi ellerinä alsınnar sorumluluu. Da politika işindä bu pek gözäl olacek, açan insan karar verecek kendi adına. Pek saa olasınız, bu halis pek önemli. Da hepsicii, kim şindi bakêr bizi, hepsicii var nicä kursun yaratıcı toplumu da yapsın kendi yaşamasını, hem hepsicii yaşamalarını pek gözäl, güven içindä, başka bir politika kursun. Bizim için lääzım kendi sorumluluumuzu alalım da kararlarımızı verelim. Была озвучена идея, что нам нужно поддерживать. Bizdä var bir ideya da, ani biz lääzım tutalım sadecä o kandidatları, angıları seslerimizi verelim, angıları yaratıcı toplumun adına lafedecek. Taa isteerim bir şey sölemää. Toplumun içindä bizdä olmayacek mı, deyelim, kompaniya içindä yönetim olarak nicä olacek, nicä insannar işleyecek toplum içindä? Выборы не так давно, и действительно, как бы, Bilersiniz mi, diil pek çoktan oldu vıborlar da, kimär sıra bän düşünerim, ani bän vererim sesimi belli bir politikacıya. Но если вот мы говорим о созидательном обществе, мы... Ama biz sölärseydik yaratıcı toplum için, bän sanêrım, ani biz ayıracez te o adamı, angısı yapêr yaratıcı toplum için hem dä insan için. За того, кто пойдёт, это будет тот, кто представляет интересы людей. И İnsan için gözäl işlär isteyecek yapmaa. Организации, если это как бы получается в созидательном обществе мы голосуем. Yaratıcı toplum içindä biz sesimizi verecez te o insana, kim yapacek kendi işini, politika işini. O zaman insannar sadecä verecek kendi sesini ona. Мы помогаем. Yaratıcı toplum içindä biz sesimizi vereriz te o insan için, angısı И в этом большая разница между тем, что... Angısı isteer insan için iilik. Dooru söleersiniz, Con. Совершенно верно. Возможность Büük imkannar var herbir politikayı çaarmaa da kurmaa, yaracam. Onnar kendi işini yapmazsa da, yapamazsa, biz göreriz, ani onnar insannara da yardım etmeyecek. Biz isteeriz, biz herbir ses lääzım işidilsin. Herbir insan lääzım sölesin kendi fikirini. Herbir insanın yaşaması, herbir insanın bütün dünnedä bir türlü var hakkı. Bak, te ozaman te biz var nicä gözäl bir ţivilizaţiya kuralım, hem dä hiçbir şey yok, naşı bizi, ani, ayırêr. Sadece bizim sınırlarımız, sadece bizim kafamızda sınırlar, angılarını yaptırdılar bizä. Empower themselves, trying to rule over society. Поэтому люди, которые Te o insannar, angıları пытаются управлять обществом, savaşêr insannan yönetmää, bölelikle gidärsä, onnarın bunkerlerinä dä bakmayacez. Не смогут пережить. Onnar yaşamayaceklar, onnar geçirmeyeceklär klimatın terbirini. Biz göreriz, ani bizdä pek az kaldı toplanmak için dä diiştirmää bu yolu. Bizdä var bu imkannar. Biz şindi yolun başındayız. Bizdä hepsi elimizdä var, ani bir şey diiştirmää. Но нужно помнить, что Ama lääzım bilmää, ani herbir insanın seçeneği getirecek ölä bir çözümä, angısı bizim, biz lääzım alalım sorumluluumuzu haliz elimizä. Siz soţ baalantılarınızda var nicä bu kanallan paylaşarsınız. Var nicä girärsiniz TikToka da video paylaşarsınız, kendi bu forum için hem dä yaratıcı toplumun adına bir şey söleersiniz. Saa olasınız, ani siz bizä katıldınız. Bu gözäl bir tecrübe hepsimiz için. Üürenin yaratıcı toplumun adına, yapın kendi katkınızı hepsimiz için, bizim ţivilizaţiya için. Saa olasınız.